امروز 13 январ است، روز یکشنبه و در روز استراحتی برای همه اونهایی که این لحظه ها ما رو تماشا دارند روز با فراغت میخواهیم استراحتی خوب داشته باشید و سپاس که چون همیشه ما رو در این صبح بر وقت تماشا میکنید تا اینکه در جریان تحولات تازه تاجیکستان و جهان بمانید. شالوی خوجا هستم عزیزان، چون همیشه در خدمت شما و با خبرهای تازه ترین از تاجیکستان و جهان و سپاس میگم از یک و یک شما برای مهربانی، برای همراهی و برای همکاری که با رادیو آزادی دارید و برای سوالهایی که با ما ارسال میکنید و ما حتما تلاش میکنیم که هر بار هیچ سوال شما رو به پاسخ نگذاریم و همه پیشنهاد شما مورد نظر ما قرار خواهد گرفت. و اکنون نگاه میاندازیم به خبرها. فیض‌الله سنگلیف 65 ساله رئیس محله ارچه جماعت مهرآباد نویای فیض‌آباد 50 کیلومتری پایتخت تاجیکستان روز 8 ینور خود را در زیر شیفت خانه‌اش به دار آورد. چند روز پیش از این حادثه فیض‌الله سنگلیف به اداره پلیس دعوت شد و مقامات رئیس محله را به آن متهم کردند که به اجازه اداره برق نویه به دهه خط برق کشیده است. دهه ارچه 16 عائله دارد و همگی بعد سال 1997 تدریجاً به این موضع کوچیده برای خود محل زیست بنیاد کردند. اونا برق نداشتند و بعد مشورت از هر خواجگی از سامانی جمع کردند و از دهه همسایه خط برق کشیدند. میگویند که پول برق را هم هر ماه می سپاریدند. فیض‌الله سنگلیف را بعد شکایت یکی از ساکنان دهه به اداره میلیسا دعوت کردند که در زمینه نسپردن پول آب و برق با رئیس محله جنجال داشته است. این ساکن محله که خانواده سنگلیف او را منوچهر سعدالله‌اف معرفی کردند گفته است که رئیس محله او را لتو کوب کرد. خانواده فیض‌الله سنگلیف میگویند به دنبال این جنجال ها مسئله به موافقه اداره برق نویه به دهه کشیدن خط برق پیدا شد و سنگلیف را بسیار افسرده کرد. یکی از خویشاوندان او که نخست نامش آشکار شود ادعا نمود که کارمند پلیس به مرحوم سنگلیف تهدید کرده است که برای انتقال غیر قانونی برق به دهه او را به کنج زندان میبرد. در وزارت کارهای داخلی تاجیکستان به رادیو آزادی گفتند که در حقیقت فیض‌الله سنگلیف به مقامات امور داخلی نویای فیض‌آباد دعوت شده بود و در زمینه دعوای همسایه بیانات داد، ولی به گفته مسئولان این نهاد ربط خودکشی او بعد بازپرسی تصدیق خود را نیافت و این دعوا اساس ندارد. دوستان نویای فیض‌آباد از روی حادثه خودکشی سنگلیف پرونده باز کرده است. باید گفت که فیض‌الله سنگلیف صاحب 4 فرزند بود و همسرش 3 سال پیش از دنیا گذشته است. ترکش گاز طبیعی در یک نانپزخانه در مرکز شهر پاریژ باعث به هلاکت 4 نفر از جمله 2 مامور سوختار نشانی شد. حادثه بعد آتش گرفتن نانپزخانه رخ داده است. در این حادثه 47 تن دیگر مجروح شده و از 10 نفر آنها وخیم گفته می شود. شاهدان به خبرگزاری اسوسییتد پرس گفتند که سوختار نشانها 1 ساعت پیش از ترکش به نانپزخانه آمده بودند. وزیر امور داخلی فرانسه به خبرنگاران گفت برای خاموش کردن آتشی که در نتیجه ترکش به وجود آمد و هم بیرون آوردن ساکنان از بناهای اطراف نانپزخانه حدود 200 نفر سفربر شدند. در نیم ساله دوم سال 2019 عکس و ایزی انگشتان مهاجرانی را میگیرند که به روادید به روسیه وارد میشوند و متوجه باشید بینندگان عزیز اکثرا مهاجران روسیه این خبر برای شما داخل دارد و فکر میکنم خبری مهم است. طبق طلبات قانونی نو که از 1 ایول امسال عملی میشود شهروندان خارجی بعد وارد شدن به روسیه وظیفه دارند که در مدت 7 روز کاری وزارت کارهای داخلی این کشور را آگاه کنند. به هنگام سپردن ورقه آگاه کننده شهروند خارجی به طور حتمی عکس گرفته می شود و همچنین ایزی انگشتان او را نیز می گیرند. قبلا سابق رهبر بخش مهاجرت وزارت کارهای داخلی روسیه اولگا کیریلووا گفته بود که باید در مرز روسیه به طور حتمی گرفتن عکس و ایزی انگشتان راه اندازی شود و از جمله افزوده بود که حالا مشکلات ما این است که اول ما همه را راه میدیم و بعدا در پی جستجو و بازداشت آنها در قلمرو روسیه میشویم. این تشبث نو در حال راه اندازی می شود که تا امروز شهروندان تاجیکستان موظفند که در مدت 15 روز بعد داخل شدن به روسیه از ثبت اقامت بگذرند. ثبت اقامت حتی بدون رفتن مهاجر به نهاد بقایت گیرنده انجام می شود و طلب گرفتن عکس و ایزی انگشتان تا به حال در میان نبود.
навиди бомдодии 13 январ дар рӯзи якшанбе идома медиҳем. Хайрулло Мирсаидов, хабарнигори тоҷик ва раҳбари пешини КВН Тоҷикистон ки феълан дар хориҷ аз кишвар қарор дорад, ғоибона ба 8 моҳи зиндон маҳкум шудааст. додгоҳи шаҳри Хуҷанд ӯро ба сарпечӣ аз корҳои ислоҳӣ ва низ тарки маҳалли зист муттаҳам кардааст. манобеи додгоҳ гуфтанд ки мурофиат дар ғайби Хайрулло Мирсаидов рӯзи 11 январ баргузор шуд. Бахтиёр Насруллоев, вакили мудофии Хайрулло Мирсаидов, рӯзи 12 январ дар суҳбат бо радиозодӣ ҳукми додгоҳро тасдиқ кард. Вай гуфт сафари зерҳимояаш ба хориҷа узрнок аст ва аз додгоҳ хостааст ки ҳукми худро тағйир бидиҳанд. гуфтам ки Хайрулло Мирсаидов барои табобат ба хориҷа рафтааст. нозирони иҷрои ҷазо дар вилояти Суғд норозӣ буданд, эътироз карданд ки ӯ бе ягон огоҳӣ маҳалли зисти худро тарк кардааст, дар ҳоле ки ба гуфтаи онҳо бояд аввал санади бемории худро нишон дода сипас барои ба хориҷа рафтан иҷоза мегирифт, нақл кард вакил. ба қавли Бахтиёр Насруллоев, додгоҳ 2 сол корҳои ислоҳии нафари таҳти ҳимояташро ба 8 моҳи зиндон табдил додааст. Хайрулло Мирсаидов моҳи декабри соли 2017 боздошт ва моҳи июли соли гузашта ба 12 соли зиндон маҳкум шуда буд. дар пайи талаби ҷомеаи шаҳрвандӣ ва созмону кишварҳои байналмилалӣ, додгоҳи вилояти Суғд рӯзи 22 августи соли 2018 Мирсаидовро аз зиндон озод кард, вале доғи судиро аз номи ӯ набардошт. Хайрулло Мирсаидов ба пардохти 78,000 сомони ҷарима ва инчунин 2 сол корҳои ислоҳӣ муваззаф шуд. додгоҳ инчунин гуфта буд ки Мирсаидов бояд дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд кор карда 20% маоши худро ба буҷети давлат супурад. Хайрулло Мирсаидов дар суҳбати телефонӣ бо радиозодӣ гуфт ӯ барои тарки кишвар ночор буд, чун дар дохил на танҳо наметавонист ҷои кор пайдо кунад, балки наметавонист маблағи ҷаримаро ҳам пардохт намояд. як зани 28 сола аз ноҳияи рӯдакӣ наздикии шаҳри Душанбе бо гумони қатли шавҳараш боздошт шудааст. мақомоти вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 12 январ гуфтанд ки ин зан зодаи шаҳри Душанбе буда муваққатан дар деҳаи гулбутаи ноҳияи рӯдакӣ мезист, вале аз ӯ ному насаб бурда намешавад. ба иттилои манбаъ, ҳодисаи қатли шавҳар ба дасти зан соати 11 шаби 10 январ иттифоқ афтодааст. зан бо шавҳараш марди 34 солаи сокини деҳаи гулбута ҷангу ҷанҷол карда бо корд 2 дафъа ба тарафи чапи баданаш задааст, гуфтанд дар вазорати умури дохилӣ. мақомот мегӯянд мард ҷароҳати вазнин бардошта дар пайи хунрезии зиёд дар бемористон ҷон додааст. дар робита ба ин ҳодиса парвандаи ҷиноӣ боз шуда тафтиши қазия идома дорад. бояд гуфт ки солҳои охир куштори ҳамсарон ба дасти якдигар афзудааст. сабаби чунин ҳолат баҳси молӣ, рашку хиёнат ва ҷанҷоли хонаводагӣ унвон мешавад. раиси ҳизби социал-демократи Тоҷикистон дилашро ҷарроҳӣ кардааст. Раҳматулло Зоиров дар ин бора рӯзи 12 январ дар саҳифаи расмияш дар Фейсбук хабар дод. ӯ гуфтааст соли 2018 барояш бисёр сангин омад, чун 160 рӯзи онро бо маризӣ сипарӣ кард. 2 моҳи охири соли гузашта аз сармохӯрдагӣ ба илтиҳоби шуши дутарафа қадам гузоштанд ва он ба дил таъсир кард. дар ниҳоят барои наҷоти дил қалбро ҷарроҳӣ кардан, навиштааст ӯ. раиси ҳизби социал-демократи Тоҷикистон мегӯяд бори аввал соли навро дар ҷойгоҳи беморӣ пешвоз гирифт. Раҳматилло Зоиров аз соли 1998 замони таъсиси ҳизби социал-демократи Тоҷикистон то кунун раёсати ҳизбро бар ӯҳда дорад. ӯ соли 1999 тарҳи альтернативии қонуни асосии Тоҷикистонро таҳия ва пешниҳод карда буд. аз соли 2001 то соли 2003 ба ҳайси мушовири аршади президенти Тоҷикистон низ кор кардааст. Абдусаттор Мухторов, доктори илмҳои таърих, баъди бемории тӯлонӣ дар 81 солагӣ даргузашт. маросими видео бо ӯ рӯзи 12 январ дар шаҳри Душанбе баргузор шуд. наздиконаш гуфтанд ки профессор Сатторов тобистони имсол бо сактаи мағзӣ дар бемористони қарияи боло бистарӣ шуда чанд муддат дар шӯъбаи эҳё буд. Абдусаттор Мухторов солҳои тӯлонӣ дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон ба тадрис машғул буд. ӯ соли 1938 дар шаҳри Панҷакен зода шуда муаллифи чандин китоби дарсӣ барои донишҷӯён ва инчунин асарҳои таърихӣ аст. китоби Сомониён, замон ва макони ӯ соли 1999 нашр шуда таърихи халқи тоҷик бо ҳаммуаллифии Асламшоҳ Раҳматуллоев дар 2 ҷилд рӯи чоп омадааст. ва Нафосат Олошукурова, сокини 31 солаи ноҳияи Урганҷ, ки тақозои мулоқот бо Шавкат Мирзиёев, раиси ҷумҳурии Ӯзбекистонро дошт, бо ҷурми авбошӣ ба 5 шабонарӯз ҳабс маҳкум шудааст. 4 ҳамроҳи ӯ, ки низ айни тақозоро доштанд, ба пардохти ҷарима муваззаф шуданд. ин занҳо рӯзҳои 9 январи имсол дар назди бинои Маҷлиси Олии Ӯзбекистон ҷамъ омаданд, ки дар дохили бино қабули мардумии президент Мирзиёев вуҷуд дорад. занҳо аз шаҳри Хоразму Самарқанд ва вилояти Тошканд омада аз амал
عملکردهای به قول آنها غیر قانونی مقامات محلی شکایت داشتند. در نواری که به شبکه‌های اجتماعی روی یافته است، یکی از زنها فریاد میزند مردم پرزیدنت را انتخاب کرده است و بگذار او به نزد مردم براید. مقامات رسمی ازبکستان این قضیه را تا به حال شرح ندادند. یک روز پیش از بازداشتش نفاست اولوشکور و در صحبت با بخش ازبکی رادیو آزادی از آن شکایت کرده است که مقامات اورگنج او را از خانه اجارش بیرون انداختند. در ماه ایولی سال گذشته نیز زنی که طلب ملاقات با شوکت میرزیویف را داشت به 11 روز حبس محکوم شده بود. خب بینندگان عزیز، این چند خبری بود که من خواستم برای شما بگویم و با سپاس از یک و یک شما که تا آخر این صحبت ما را همراهی کردید. برای شما استراحت با فراغت میخواهم و فراموش نکنید که خبرهای از این بیشتر رو شما میتونید در وبسایت رادیو آزادی www.azadi.org بخونید. نوار و گزارش‌های جالب رو در آزادی ویدیو کانال مستقیم رادیو آزادی در یوتیوب تماشا کنید و البته به صفحه های ما سر بزنید که در شبکه‌های اجتماعی دسترس هستند و من شما را روز دوشنبه در آغاز روز کاری با خبرهای تازه، امیدوارم با خبرهای خوش منتظر می شوم.